Resta esterno Francesco Deciso Tanti a parte, tanti a parte Vai così Gira gli esterni Francesco Bravo Francesco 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 Ciccio Sempre A distanza Vabbia a parte Franceungen, vai in quadri a steppe Francesco sei troppo lontano come qui, non pressalo Ciccio guardi a ste Francesco sempre a ste Francesco guardi a ste Francesco guardi a ste ehi Ciccio vai tu guardi a ste Francesco sei vai indietro ehi Ciccio hai capito non indietro ciccio guardi a ste Atenzione, qui, Arnelia, Samuel Hovannossiano, Natalia Open 5, Arnelia. Atenzione, qui, according to the schedule in the program at 11, we start the winning control for the under 21 female. All the degrees, all the degrees to be there, under 21 female, we go the winning control, please. Vai para o! Puxa!